الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола «Тариху ташригӀил ислами» абун, исламалъул шаригӀаталъул тарих нилъехъе бачӀараб куц бицулаго, ункъабилеб период жинда абулеб, гьелъул нилъеца бицулаго. Гьеб ккола бищун кӀвар бугеб период, тӀоцебесеб давру, период жинда абулеб, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вахъаралдаса хвезегӀан, 11-абилеб гьижриялде щвезегӀан жиб бугеб. КӀиабилеб абунани, гьеб ккола 11-абилелдасан кӀиабилеб давру, 41-абилеб гьижриялде щвезегӀан жиб бугеб. Лъабабилеб щибин абунани, гьеб ккола 41-абилеб гьижриялдаса кӀиабилеб къарнуялъул авалалде щвезегӀан жиб бугеб. Ункъабилеб нилъ жинда жанир ругеб период, давру, тариху ташригӀалъул, цинги гӀелмуялъ жал рихьизарураб ункъабилеб давру бищунго жиб бечедабги ва бищунго жиндилъ гӀемерал лъугьа-бахъинал хӀасуллъарабги гьеб ккола кӀиабилеб, цинги къарнуялъул авалалдасан ункъабилеб къарнуялъул бакьулъе щвезегӀан жиб бугеб. Ва гьеб ункъабилеб периодалда, ай давр жинда абулеб, гьелъулъ загьирлъарал ккола, ай хӀасуллъарал ккола тафсирал Къуръаналъул, цинги гьелъие кьулел баянал. Гьединанго гьаб давру, периодалда загьирлъарал ккола мазгьабалъул имамзаби, хадубехунги жодор мазгьабал нахъе хутӀарал. Тафсир абунани, нилъеда лъазе ккола, гьаб ункъабилеб давру, периодалде щвезегӀан, 41-абилеб гьижриялдаса ункъабилеб къарнуялъул бакьулъ жиб загьирлъараб букӀи, гьелъ тафсир 41-абилеб гьижриялде щвезегӀан жиб хъван, жиб данде бакӀарараб букӀичӀо. Къуръаналъул аяталъе ругел баянал рукӀана асхӀабзабаз жодоца аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан русарал, фуланаб аяталъе фулана магӀна, фуланаб аяталъе фулана магӀна абун, гӀатӀид абун, жиб букӀана, ай Къуръан хӀифз гьабураб гӀадинан жодода лъалеблъун, амма жиб букӀичӀо тӀехьалде бусун, жакъа къуялъ нилъеца цӀалулеб киниги, Тафсирул Жалалайни жиб-жиб машгиталда жаниб букӀулеб, ва гьединанго батӀа-батӀиял тафсирал букӀарал русаниги, гьел хъван нахъе жал рукӀичӀо гьеб заманаялде щвезегӀан. Ва гьаб къарнуялъ, гьаб периодалда байбихьана тафсирал хъвазе. Ва бищунго тӀоцере рукӀарал тафсираздасан ккола Тафсиру Ибну Журайр ат-ТӀабари абун ТӀабарияс жиб хъвараб. Ал-Имаму ТӀабари живго хварав ккола 310-абилеб гьижриялъ, гьелъ жив кколев вуго нилъеца абулеб гьагъаб ункъабилеб давр, периодалде жаниве. Гьединанго Тафсиру МухӀаммад бин ИсхӀакъ, Гьез хъвараб тафсир, ай, жакъа нилъехъе щун гьечӀо, амма жинца хъван букӀарабу тафсир. МухӀаммад бин ИсхӀакъ жив ккула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру жинца хъварал гӀалимзабасанги, ай, бергьарал сияралъул гӀалимзабасанги, Тафсиру Судди абун, гьебги тафсир букӀарабу хъвараб, гьединанго Тафсиру Суфьян бни ГӀуяйнат, Суфьян бни ГӀуяйнатица хъвараб тафсир, ва гьединанго ал-Имаму ШафигӀияс хъвараб тафсирги жакъа къуялъ кьабун бу ва гьеб гурел цугидалги тафсирал тӀуцере жал загьирлъарал. Гьелъ суал кьезе бегьуларо чияс, цинги щеха мазгьабал загьирлъараб, щеха тафсирал цинги загьирлъарал абун. Авалаб къарнуялда, исламалъул авалалда асхӀабзабаз жо кинабго лъазабун букӀана иццул бетӀералдасан бусун. Цинги дол асхӀабзаби дагь-дагьккун, дагь-дагьккун дуниялалдаса ине лъугьараб заманаялъ, нахъ ругез гьеб цӀунун жодоца лъазеги гьабуна, цадахъ хъвазеги хъван нахъеги лъуна. Нилъеца абулеб киниги случай чегойин абун, гурищха, нахъеги лъуна. Гьеб буго хӀакъикъаталда гьез дин цӀуниялъе Аллагьас гьезие кьураб тавфикъалдасан. Цинги нилъеда лъазе ккола тафсир абулеб жо жиб кӀиде бикьулеблъи. Цо тафсир абула тафсирул маъсур абун, цоги тафсир абула тафсирун бирраъи абун. Щибха гьеб кӀиялдаго гьоркьоб бугеб батӀалъи, ай толкование Къуръаналъул кӀиго куцалъ бикьула, цинги исламалъул тарихалда жаниб. Тафсирул маъсур абулеб гьеб тафсир ккола, Къуръаналъе толкование гьабулаго гьев муфассир жив чӀола цохӀо аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀаралда, гьединанго Къуръаналъ жибго Къуръан баян гьабулеб бакӀалда, ва гьединанго жив чӀола асхӀабзабаз абураб жуялда жив чӀола, гьелда тӀад жив къокълъун чӀола, табигӀуназ, нахъ рачӀараз абуралдаги къокълъун чӀола, жинцаго ижтигьад гьабун цо жуялъе баян кьечӀого. Гьелда абула тафсирул маъсур абун. Амма тафсирун бирраъи щибин абунани, гьеб ккола Жалалуддини СуютӀияс хъвараб кӀиябго куцалъ буго. Мисалалъе бусани, Ад-Дурарул Маъсур абулеб ккола Жалалуддини СуютӀияс хъвараб, цинги ккола жиб хъвалеб бугеб жинца Жалалуддини цинги СуютӀияс гьединан аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цинги рагӀи бусун, табигӀиназул рагӀи бусун, Къуръаналъ Къуръан баян гьабун, асхӀабзабазул рагӀи бусун, гьедин хъвараб бу Жалалуддини СуютӀиясул Ад-Дурарул Мансур абулеб тафсир. Гьединанго Жалалуддини СуютӀиясул буго гьаб цояб куцалъ хъварабги, Жалалайни абулебги кӀиго батӀаяб куцалъ. Цинги Ад-Дурарул Маъсуралда жаниб цохӀо Къуръаналъ Къуръан баян гьабулеб бакӀ батани, гьебги бусана, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис бугони, гьебги бусана, гьединанго хадубехун асхӀабзабазул здасан накълу гьабураб батани, гьебги бусана, табигӀуназдасан асхӀабзабазда нахъ рачӀараз абураб батани, гьебги бусана, гьелда жив къокълъун чӀана. Гьеб ккола цинги тафсирул маъсур, амма тафсирун бирраъи абулеб жо ккола, доб Къуръаналъ Къуръан баян гьабиги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис бусиги, гьединанго асхӀабзабазул рагӀи бусиги, гьединанго табигӀиназул рагӀи бусиялдаги тӀаде, сахӀабияс жинца ижтигьад гьабун, жиндихъ бугеб гӀелму хӀалтӀизабун, жинца Къуръаналъе кьулеб бугеб баян, кьулеб бугеб баян. Гьелъ гӀалимзабаз хъвалелдасан ккола, Гьаниб тафсирул Маъсуралда жаниб бугеб, ай, цинги слабый рахъалдасан кколила, загӀипаб рахъалдасан цо-цо исраилиятал абун бану Исраилазул къисаби жанир рехсулел рукӀи, амма санадалъулъ тӀубараб мухӀканлъи гьечӀого. Гьединанго цо-цо рицулел жалазулъ санадалъулъ загӀиплъи букӀиги бугила цохӀо, цинги тафсирул Маъсуралда къокълъун чӀаразул бугеб жуйин абун. Жиб-жибалъул жинди-жиндир преимущество буго. Мисалалъе бусани, тафсирун бирраъи, гьеб бусанани, Фахруддин Разиясул ккола МагӀалимул гъайб абун чанго томалъул тӀехь. Гьаниб тафсирун бирраъи, ай раъиялдалъун, пикруялдалъун бугеб тафсир абидал бичӀчӀизе рекъоларо, букьа-букьарас букьа-букьараб ижтигьадги гьабун, ай Къуръаналъе кьулеб баян абураб магӀна. Къуръаналъе толкование гьабизе кканани, гӀалимзабаз муфассирасе рихьизарурал гӀемерал шурутӀал руго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб тӀоцебесеб гӀелму лугъа, гьев чиясда гӀараб мацӀ лъазе ккола кутакалдасан лъикӀ. ГӀараб мацӀха высший куцалда, бищун лъикӀаб куцалда лъазе ккола. Жакъасеб къуялъ гӀарабаз жодоцаго абулелдасан ккола, жакъасеб къуялъ бищунго лъикӀ гӀараб мацӀ лъалев чи вихьизавунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманиялъ вукӀарав вехьасда, дов велъанхъизе вукӀанила тӀад нуеца бицулеб мацӀ щибин абун. Цо 200 сонац цеве вукӀарав магӀарулав тӀаде вахъизавунани, дов нилъер магӀарул мацӀалда тӀад велъанхъизе вукӀарав киниги, ручка абун, парта абун, портфель абун, диплом абун, цинги азарго батӀа-батӀияб жакъа нилъер магӀарул мацӀалде гьоркьобе жубан бугеб жо бихьидал, машина абун, трактор абун, цоги-цогидал гӀемерал жал рихьидал. Гьел жив вукӀине кколила бацӀцӀадаб гӀараб мацӀ жинда лъалевлъун. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀи, нилъеца цебе бицухъе, жив Маккаялда цӀаларав вукӀигун цадахъ, Мадинаялде ун гъуба ал-Имаму Маликихъа гӀелму бусараб вукӀигун цадахъ, Маккаялда бусараб гӀелму Ибну ГӀаббасил ученик Муслим бни Халид Занжиясдасан бусараб букӀигун цадахъ, Муслим бни Халид Занжиги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндие сипат гьабурав Къуръаналъул мутаржим абун, Ибну ГӀаббас, Ибну ГӀаббасил ученик жив кколев. Ва гьеб кинабго жинца рекӀехъе лъазабун хадув, цӀалун хадув, гьитӀинаб къуялдаса нахъе жив Гьузайл абулеб къабилаялда гьоркьов чӀей чанго соналъ жинца гӀараб мацӀ мухӀкан гьабизе. Гьелъ муфассирунасул мацӀ букӀине ккола кутакалдасан камилаб куцалъ, букьа-букьарав чияс гьабун тафсир букӀуларо. Гъосда лъазе ккола гӀараб грамматика цохӀо мацӀ лъараб гьечӀого. Гьединго лъазе ккола гъосда сарф абун глаголалъул хиса-басиял, гьединанго рагӀи бахъулел бакӀал, чанги рагӀи букӀула кӀиго рагӀудалъун данде гьабураб, кӀиябго рагӀиялъеги доб рагӀиялъулъ жиндилъ магӀна бугеб. Гьединанго жив вукӀине ккола красноречие лъалевлъун, гьечӀунани жинца гӀаксияб магӀна гьабулеб. Нижеего тӀоцеве ниж цӀалулел заманиялъ цо дарс цӀалулаго цуяс гьабураб магӀна букӀана вагӀюл ислами абидал исламалъул бичӀчӀи абун гьабизе кколеб магӀна, вагӀю ккола охват, общий обзор, бичӀчӀи, дальновидность. Гьеб гьабизе кколеб бакӀалда нижее гьабураб магӀна жакъаги тӀехьалда хъваму къвачӀа абураб магӀна. КъвачӀа. КъвачӀица гӀемер жо жаниб баччулаха, гӀемер жо букӀула къвачӀини жаниб. Гьеб ккола лугъавияб магӀна, ай доба ккола, цоги магӀна ккола. Ай чи вукӀи жинца гӀемер жоялда тӀад охват гьабулевлъун, ай доб кинабго бичӀчӀаравлъун. Гьелъ лугъавияб магӀна истилахӀияб, гӀелмияб магӀна лъалевлъун жив вукӀине ккола, гьелъие красноречиеги къварагӀула чияс. Нилъ гьечӀого рукӀине дов цояс абухъе кӀудебелалда мамаша муху убирин абун, поднос нахъе бусизе дос абун буго, тӀутӀин абулеб букӀиналъ магӀарулас квен жаниб бугеб кӀудияб гъадаруда, шагьаралдаса вачӀарав цояс абула магӀарухъе гьанже гӀурус маслалев абун гьабулев вугев мамаша муху убирин абун. Гьаниб муху гурелъидалха бугеб, гьаниб буго квен жаниб бугеб, ай, цинги тӀас абураб магӀна, гъадару абураб магӀна. Гьединанго жив вукӀине ккола Къуръаналъул гӀелму жинда лъалевлъун, сабабу нузул, щиб бакӀалда гъоб аят рещтӀараб, сунде гӀоло гъоб рещтӀараб, щиб хӀалалъулъ гъоб рещтӀараб, гьелъиеги рес гьечӀо сияр лъачӀого чиясда, щай аварагасул гӀумруялъулъ рещтӀараб жолъидал гъоб кколеб. Гьединанго жив вукӀине ккола гӀакъида жинда бичӀчӀаравлъун вукӀине ккола, гӀакъидаги, динияб вера, кин бусурбанчияс Аллагьасда иман лъелеб, гӀакълуялдалъунги, накълуялдалъунги нилъехъе аварагасдасан бачӀараб куцалъ, Аллагьас Къуръаналда рехсараб куцалъ. Гьединанго жинда лъазе ккола цоги плюс гьелда тӀаде, ан-насих вал-мансух, кинаб аят бугеб цебе рещтӀараб, кинаб аят бугеб хадуб рещтӀараб, хадуб рещтӀараб аяталъ цебе бугеб аяталъул роль хвезаби гьабунгутӀи, гъоб лъазе ккеларищ гъосда? Гьединанго къиссабазул гӀелму лъазе ккола, Къуръаналда жанир гӀемерал къиссаби ругелъидал, гьединанго гъосда лъазе ккола усулул фикъ, гӀаммаб куцалъ бачӀараб аят, хасаб куцалъ бачӀараб аят, гьеце цогидал, гьеб киналдаго тӀаде чи вукӀине ккола Аллагьас жиндие кьураб магӀнавияб, ладунияб гӀелму бугевлъунги, гьеб гӀелму щибин абунани, гьеб ккола, ман гӀамила бима гӀалима, щив чи вугониги жинца лъаралда гӀамал гьабун, Аллагьасила гьесие лъалареб рагьилин абураб гӀелму. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ бугеб проблема ккола, цо-цоял лъугьула хасго востоковедал рачӀайла Къуръан нилъеца толковать гьабизе современный куцалъ абун. Гурищха? Современный куцалъ. ХӀакъикъаталда гьеб ккола Къуръаналда тӀад рачӀанилъ издеваться гьаризейин абураб жо. Современный куцалъ, несовременный куцалъ баян гьаби букӀуларо жоялъ. Цо жо баян гьабизе ккола жиб жинда тӀад бугеб куцалъ. Щиб век бачӀаниги, щиб заман бачӀаниги, щиб халкъ бачӀаниги, гӀелму ккола цо жо баян гьаби жиб жинда тӀад бугеб куцалъ. 100 сонат цебе батӀаяхъа букӀана, дов жакъа батӀаяхъа букӀана, метер батӀаяхъа букӀана абун Аллагьасул калам букӀули? БукӀуларелъидал. Мисал, цонигияз абуларо, Афлатон абулев чи вуго. Цинги цевегӀанго вукӀарав чиха, Афлатон абулев чи, дуниялалъул агьлуялда лъалев. Досул тӀехь буго гӀарабаз жинда абулеб Аль-Жумгьуриюн абухъ. Ай, государство кин гӀуцӀилев абун, как создать государство. Цонигияз абуларо рачӀа нилъеца дов Афлатонил тӀехь толковать баян гьабизе современный куцалъин гӀадамас абуларо. Кинавго лъугьула дов Афлатоница абула, дос абухъе гӀадаб толковать гьабизе. Гурищха? Жодого букьухъе цониги лъугьуларо, Афлатоница абунайин абун лъугьула кӀалъаз. Гъо Афлатонилаб щай абулареб Аллагьасул калам гьабичӀого современный куцалъ? Гурищха? Гъоб щай абулареб? Гьел чанго жал руго жакъасеб къуялъ жиб загьиралда балагьидал цинги битӀарабин кколеб, амма хӀакъикъаталда жиндилъ талагӀуб, дин махсараде кквелъун жиб бугеб. Гьелъ кутакалдасан цӀодорго рукӀине ккола. Жакъаги батӀалъи гьечӀо, гьагал цо-цо чи лъугьула тафсирал гьаризе абун, жодорго бугебщинаб махӀцараб идеологияги гъуба жанилъула, жодорго ругелщинал пикрабиги гъура жанилъула, цинги кьула халкъалъухъе дол къусизарис. Мисалалъе бусани, цо мисал бачила. Цинги тӀайран абабил, дол абабилаз дол рехарал дол ганчӀал Абрагьатил бу гьалаг гьабиялъе. Цо-цоял лъугьула современный куцалъ абун, жал цинги долъие тафсир гьабизе, гьеб букӀанила, ай, халкъалда гьуркьуб багъарарав вирусин абун, ай, хӀанчӀиги рахъизарун ганчӀал рехи букӀичӀин абун. Щегурелъидал гъоз гъоб жо цо букӀине рес бегьулареб жолъун рикӀкӀун, букӀине рес бегьулареб жолъун. Гьеб ккола хӀакъикъаталда чияс жиндир гӀакълу хӀатӀикь лъураб заман, щай гъоб букӀине бегьулареб? Гьаб бакъ-муцӀги хьвадизабулев, гьаб куцалъ низамги чӀезабурав Аллагьасе жиндие букӀидал, цо махлукъатги бахъизабун, гьадаб махлукъат сабаблъун гьари цо пуланал чи хвеялъе бегьунгутӀи бугеби? ГьечӀеблъидалха. БегьунгутӀи гьечӀеблъидал. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, цинги гьаб бакӀалдасан. МухӀаммад ЗухӀайл абун Шамалъул гӀалимчи вуго, жакъаги чӀаго вугев, гьес нижее дарс кьулаго абуна, цоясила Дамаскалда Къуръаналъе толкованияби гьарун ругоанила, жал анила досухъе, досда гьел жал гьаругейин абизе. Дов вугила шаригӀатский рахъалда цӀалиго гьечӀев чи, инженерлъиялъул рахъалда гурони жиндие динияб бичӀчӀиго гьечӀев чи. Досул доба щибго гӀараб грамматикалда битӀараб рагӀиго гьечӀоанила, цохӀо дажажатун гӀанкӀуйин абураб гуребха. Гьанже нужеца хал гьабе, щибго гӀарабалъул грамматика лъаларев чи Къуръан тафсир гьабизе лъугьанани, гьесдаса ахӀмакъав чи вукӀизе рес бугищ? ГьечӀеблъидалха. Исламалъул тарихалда жанир киналго гӀалимзаби гьечӀо Къуръан толковать гьабурал, хасал гӀалимзаби руго. Жив-жив гӀалимчиясе кьураб хаслъиги буго. Жив-живас гъо баян гьабуна жиндие кьураб хаслъи хал гьабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Кинавго гӀалимчи лъугьинчӀо, домахалъ исламалъул тарихалда берарал гӀалимзаби жодое лъай кьураллъун жал ругониги, киналго тафсирал хъвазе лъугьинчӀо, хасал гӀалимзаби гурунан. Гьединанго гьаб периодалда загьирлъараб ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, суннаталъе, хӀадисалъе гьабураб хъулухъги. ТӀоцебесеб хӀадисалъе гьабураб ккола, гӀалимзабаз тӀохьдул хъвана фикъгьиял цинги разделал хал гьабунха. Мисалалъе босани, каки чуриялъул къагӀида, каки чуризегӀан цебе рацӀцӀалъи гьаби, каки чури, как бай, цинги бича-хиси, гьеце цогидаб гӀакъидаялда хурхараб, гьагъадинан жиб-жибалъе баб абунха, разделаллъун хъвана гъозго. Гьалдасан ккола Мудавванату Ибну ХӀазм абулев гӀалимчияс хъвараб Мудавванатги. Хадубехун гъоб цо дагьаб развиваться гьабуна. Хадубехун загьирлъана Муснадал абулеб жо. Муснад. Муснад щиб жоха кколеб? Муснаду имам АхӀмад абула, Муснаду Аби ЯгӀла абула, Муснаду ат-ТӀабрани абула. Щиб жоха Муснад? Муснад абулеб хӀадисалъул тӀохьдул буго, хӀадисалъул тӀохьдул буго. Гьагъаб хӀадисалъул тӀехь хъвалев чияс, мисалалъе босани, ал-Имаму АхӀмад, кинаниги хӀадисал цо чияс рицарал цо бакӀалде ракӀаран. Мисалалъе босани, Абу Гьурайратица рицарал хӀадисал ругонани цо, цебехун букӀараб каки чуриялъул бакӀалда бицараб, как баялъул бакӀалда бицараб, бича-хисиялъул бакӀалда рицарал хӀадисал ругонани, киналго гьагъал хӀадисал ракӀарана Абу Гьурайрат абулев гъосул цӀаруда гъоркь. Киналго гьагъал хӀадисал ракӀаран. Хадубехун, мисалалъе босани, цоги сахӀабияв вугони, мисал, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, батӀа-батӀиял бакӀазда хурхун рицарал хӀадисал цо бакӀалде ракӀарана. Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъос рицанщинал хӀадисал, Абу Гьурайрат, радияллагьу гӀангьу, гъос рицанщинал хӀадисал. Гьагъадинан ракӀарана гъоз гъоб цо бакӀалде жанире, цо бакӀалде жанир. Гьездасан ккола ГӀабдулла бни ГӀумар, гъос рицарал цо бакӀалде ракӀари, гьединго Зайд бин Сабитица рицарал цо бакӀалде жанир ракӀари. Гьанже гъолдасаги хадур, жеги гӀалимзаби чӀечӀо, гӀалимзаби кидаго хӀалтӀулел рукӀарал тарихалда жан. Цониги гӀалимчи исламалъул тарихалда чӀарав гьечӀо. ЧӀарав гьечӀо. ЦохӀо нуца халабе ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀялда чангияз абулан хӀадисал мавзугӀиял ругила, хӀадисал киналего ругила, щибилего ругин абун. Цинги, ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀялда жанир ругел хӀадисал ал-Имаму Гъазалияс руго дурагьани ругел домаха рукӀарал тӀухьдуздасан русун хъварал. Хъвазеги гъос гъов лъаларуго, хъваралги гьечӀо, гъов жагьилчи вукӀинчӀевлъидал гӀалимчи вукӀана. Цинги, ал-Имаму Гъазалияс хъварал гъол хӀадисал, цинги Субкияс гӀемер жал рикӀкӀарал руго 900-ялда хадув загӀипал абун, мавзугӀиял абун азарго батӀияб куцалъ. Хадув вачӀун ХӀафиз ал-ГӀиракъияс гъол гъос рикӀкӀарал хӀакъикъаталда жал жинца цӀех-рехавун балагьун дагь гьаруна, 200-ялда хадубали хутӀаралщиназе цепочкаби ратана. Гурищха? Хадубехун ал-ХӀафиз ал-ГӀиракъи гъос цинги гъов хун хадув, цо чанго суналасан вахъизеги вахъун, Къутълу Бугъа абун Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиясул мутагӀалимас гъосда ратичӀелги ратана гъов хъирщун дувагьанив балагьун. Чанги гъос гъура хъварал руго ХӀафиз ал-ГӀиракъияс лам аджид, дида батичӀин абун. Дида аб Хасавюрталда цо жо батичӀогойин абун, цогидасда батизе бевлелъидал гъоб къайи, базарал кӀудиял ругелъидал, хъирщараб махалъ. Гьелъ гӀалимзаби кидаго тарихалъ хӀалтӀулел рукӀарал, цониги исламалъул тарихалда жаниб чӀарав гӀалимчи гьечӀо, вукӀичӀо, жакъаги батӀалъи гьечӀо. Исламалъул ургъелги кӀвар бугев чиясе кидаго хӀалтӀи батула. Жиб-жиб векалъ бокьарав агрономасул хуриб гъоб векалда рекъараб чӀахӀги букӀула бацӀцӀад гьабизе. Гурищха? Бокьарав чиясеха. БокьичӀев чиясда гъоб цебе бугониги бихьизеги бихьуларо. Гьелъ гӀалимзабаз хадубехун щиб абураб? Хадубехун жодоца байбихьана, дол хӀадисал муснадазда жаниб гӀалимзабаз хъварал байбихьана жодоца гьезда тӀаде кутакалдасан кӀудияб кӀвар кьезе. Ще, гьагъаб заманаялъ батӀа-батӀиял къусарал гӀадамал рахъиялъ жал рукӀун загьиралда диниял абун хӀалел, амма батӀиналда аварагас абунайин абун абичӀелщинал жалги абун загьру халкъалда гьоркьу тӀибитӀизабулел, ай фальшивкаха. Дов фальшивка тӀибитӀараб махалъ гӀарцул халкъалда гьоркьоб хӀукуматалъ хасаб аппарат гӀуцӀула долъул хал гьабулеб. Гурищха? Бугищ доб хӀакъикъияб, гьечӀищ доб хӀакъикъияб абун. Гьелъ гъол гӀалимзабаз байбихьана хӀадисазда тӀаде жодоца кӀудияб кӀвар кьезе, гъол хӀадисазе жодоца шурутӀалги лъезе байбихьана. ХӀадис сахӀихӀияб, кьучӀаб букӀизе ккани кинал стандартал рукӀине кколеб? Гъоласа цо дагьаб уровнялъ дагьаб бугони кинал стандартал рукӀине кколеб? ЗагӀипияб букӀине кканани кинал гъолъул стандартал рукӀине кколеб? Бегьулищ гъоб загӀипияб хӀадисалъул гӀамал гьабизе, бегьуларищ? Чангиязда ккола хӀадис загӀип гьабин абидал рехун тезе лъугьула гъоб. ХӀадис загӀипияб рехун танани 60-70% фадайилул агӀмал, лъикӀал гӀамалазул тезе ккола. Чанги хӀадис букӀула, жибго загӀипияб бугониги, батӀа-батӀиял нухаздасан бачӀиялъ гъоб щулалъараб. Мисалалъе босани, гьаб хам буго хӀакъикъаталда бессун гьабураб хам. ГӀисинаб, тӀеренаб кум бессун-бессун гьабидал жиб лъугьана цӀан тӀвезе кӀолареб щулияблъун. Гурищха? Амма жибго жиндаго кум бугеб махалъ тӀвезе кӀолеб букӀараб гури. Гъодинанго хӀадисги жибго жиндаго гьечӀеб, чанго батӀа-батӀиял нухаздасан бачӀараб хӀадис букӀине бегьула загӀипияб бугеб, амма доб нахъе рехулареб. Доб нахъе рехулареб, доб лъикӀал гӀамалазе жиб хӀалтӀизабулеб, фадайилул агӀмал, лъикӀал гӀамалазе хӀалтӀизабулеб. Гьеб абулев чи живго ал-Имамул Бухари вуго, СахӀихӀул Бухари жинца хъварав. Ал-Имамул Бухариясул СахӀихӀул Бухари гуреги, Адабул Муфрад абунги тӀехь бугеблъидал, гъол хӀадисал сахӀихӀиял гурелги жанир ругел. Гьединанго Муснаду имам АхӀмади Муснадалда жани загӀипиял хӀадисал гьечӀогойищ ругел? Гъоб нахъе рехе нилъеда абуларелъидал, гъол хӀадисазда нилъеда абулеб бугунани, нухда зарал гьабунгутӀиги, цоги-цоги чи лъикӀаб рахъалде тӀувитӀулев гӀамал, доб хӀадисги нахъе рехун букьухъе хьваде нилъеда абули? Абуларелъидал, гьелъ нилъ балагьизе ккола нилъеда цере рукӀарал гӀалимзабаз щиб абулев вугеван. Дой цо борзияс гьадин гуроха, дица торт гуни кколаруйинан. Валла, ккола дуцани ганчӀалги якъизевни гури. Гьединан цо дал кинал рагӀаби лъиял рукӀуларо, нилъ балагьизе ккола церехун рукӀарал гӀалимзабаз добро кьулеб бугищ гьечӀищ? Доз добро кьураб жо гьаби гурони, нилъер тӀукӀалъ кӀалъазе иш гьечӀо. Щайин абунани, ал-Имамул Бухариясдаса лъалевищ дун вуго, гьаб бегьула, гьаб бегьуларуйин абизе? Ал-Имамун Нававиясдаса лъалевищ дун вуго, гьаб бегьула, гьаб бегьуларуйин абизе? Ал-Имамул Бухариясги, ал-Имамун Нававиясги жодоца цо жо бегьизабидал, нилъее иш щиб, цинги ха кӀалги данде бачун гӀамал гьаби гуруг. Гьелъ дол муснадазда хадуб загьирлъана цинги кутубу ситтатал абулел, гьединанго цоги-цоги ха хӀадисалъул тӀохьдул СахӀихӀу Бухари, МухӀаммад бни ИсмагӀил Бухарияс жиб хъвараб, гьединанго цинги Муслимица хъвараб хӀадисазул тӀехь, Муслим бни ХӀажжаж жинда абулев, гьединго Сунану Абу Давуд, гьединанго Сунану Тирмизи, МухӀаммад бни ГӀиса Тирмизи, гьединанго Сунану бни Мажагь ли МухӀаммад бни Язидил Къизвини, Сунану Насаи Абу ГӀабдиррахӀман бни АхӀмад ан-Насаи, цинги гъол хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабаз хъварал тӀохьдул загьирлъана. Гьелъ нилъ балагьидал, хӀакъикъаталда Муслим хӀадисалъул гӀалимчи жив ккола Бухариясул ученик. Муслим ккола Бухариясул ученик. Бухари ккола лъил ученик? Ал-Имаму АхӀмадил ученик ккола ал-Имамул Бухари. АхӀмад лъил ученик кколев? АхӀмад ккола ал-Имаму ШафигӀиясул ученик. Ал-Имаму ШафигӀи лъил ученик кколев? Маликил ученик ккола. Малик лъил ученик кколев? Гьев ккола Малик НафигӀил ученик. НафигӀ лъил ученик кколев? НафигӀ ккола ал-АгӀраж, АгӀражил ученик. АгӀраж лъил ученик кколев? АгӀраж ккола Абу Гьурайратил ученик. Яги ал-Имаму ШафигӀи Маккаялъул нух халабун, Муслим бни Халид Занжи, Ибну ГӀаббас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гурищха? Гьанже 14 векалъ нахъ вачӀарав дун, азарго батӀияб чуриги чурпаги гьуркьу бугеб дидаги, авалал къарнабазаги гьуркьу. Дун лъугьанани, дун ШафигӀиясда нахъ вилълъинаро, дунго инайин абун, киве дун ине вугев? Кивари дун ине вугев? 14 этажалда тӀадехун вугев дун, гъуркьугещина этажал нахъе русани, дун киве ине вугев? Дун ине бакӀ бугеби? ГьечӀеблъидахъа гьедагӀан бетӀералда нах гьечӀев чи вукӀине бевулевиле? Кидавцин букӀуларо. Нуеца халабе, цинги ал-Имамул Бухари вусе, Муслим вусе, имам АхӀмад, мазгьабалъул имам, сикъат бугевлъун гьавичӀони, бужилъи бугевлъун гьавичӀони, Муслимицаги Бухариясги бусараб жо имам АхӀмадидасан бужаралъун букӀизе бугебищ? Кин пуланаб хӀуридаса чвахулеб гьабцуяб хӀур бацӀцӀадаб гьабулеб гьабцуяб хӀабургъарабги абун. Яги ал-Имаму АхӀмад вацӀцӀад кин гьавулев, имам АхӀмадил хӀур ал-Имаму ШафигӀиясул хӀуринисан гъубе чанго тоннаги чвахун букӀун бугеб хӀалалъ абизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Неца мазгьабал кколаро цохӀо хӀадис гуруг. Машаллагь, лъикӀай ясиго, гурищха? Кутакаласан лъикӀай ясиго гӀакълу гьечӀех. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Тарих лъазе ккола чиясда гьага-гьагал туха-тухал жал гьаричӀого вукӀин. Щеха гӀадамал гъодинал лъугьулел? ГӀадамал гъодинал лъугьула, цо-цо чи вукӀула жиндехун влияние гьабизе бокьулев гӀадамаз. Цо-цояв вукӀула влияние гьабизе тӀамулевги. ГӀадамаз влияние гьабизе гӀадамал тӀами гӀакълу кколаро, жив вукӀа гӀадамаз жиндехун влияние гьабулев гӀамал бугевлъун гурищха? ХӀалица гӀадамал тӀамулевлъун гьечӀо гурх, яги цо гьагаб жо гьабун жинда релълъар гӀабдалзаби сверухъ ракӀарулев гуруг. Нилъеда бихьулеб бу Муслим кин кӀудо гьавурав, ал-Имамул Бухари кин кӀудо гьавурав, АхӀмад кин кӀудо гьавурав, жал кӀудо гьаруна жодоца диналъул нух кквеялдалъунги ва гьединанго шаригӀат цӀуниялдалъунги. Чияс гъодинал жал гьарурама шаригӀат цӀунизе рес бугебищ? Неца гьаб щиб бицулеб? Булугъул Марам абун тӀехь буго Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиясул, данже доб перевод гьабун, гьаб хӀадисал тӀехьа. Цо-цо нилъерал рукӀула цӀиял мухӀаддисунал къвалаккун гъобги гьаниса бусула дица хӀукму. Машаллаха, гьеб цо тӀехь хъван бугичӀан щибде гьабила. Нахъе цинги нус-нус аза-азар тӀухьдул гӀалимзабаз щиб хъвараб, гьедагӀан бигьаго бусизе ресги букӀун дуца гӀадинан. Гури, гьеб дуца гӀадин бигьаго бусизе ресги букӀун. Яги гьагал рукӀизе ккелаха дол чи гӀалимзаби тарихалъулги, яги гӀантал рукӀизе ккела, гьагъадагӀан бигьаго жо тӀубазе рес бугеб махалъ, добщина хӀалтӀи гьабура. Гьеб жогӀаги бетӀералда жаниб бежуларев гьав факъир психический больницалъ витӀичӀев киве витӀила, тӀувалъ витӀизе букӀуласул, букӀуларелъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьеб махалъги нуеца халабе, гьелда тӀадеги гъол мухӀаддисунал тарихал жал рахъарал, гъол мухӀаддисунал жал лъугьинчӀо жив-живаз жиндир-жиндир мазгьабалде дагӀба базеги лъугьинчӀо. Гъол мухӀаддисунал лъугьана ижтигьадалъул имамзабазул мазгьаб ккураллъун жал чӀана гъоще, щегурелъидал гъоб хӀадис барччулел жал ругониги, хӀадисалъе ревизияги гъолдасан жо бахъизе цӀикӀкӀун лъалел цогидал вукӀиналъ. Масала, шахтаялдасан месед бахъулев чи гӀемерал вукӀула, амма жододе меседалдасан щибго гьабизе лъалареб. Щибго гьабизе лъалареб. Гъо месед бачӀула цинги ювелирасухъе, дос гьабула долдолъун батӀа-батӀияб берци-берцинаб баргъичги, берци-берцинаб рахасги, киназего бокьулеб духъан гурищха? Яги алмаз бахъула ракьалдасан, алмаз бахъараб махалъ доб алмаз цӀвакизабизе ула Израилале, букьа-букьара хӀукуматалиги уларо доб улебила? Уларухъ. Гьеб алмаз цӀвакизабизе дуниялалъулго Израилале ула. А нилъер Къуран-хӀадис цӀвакизабизе цеве ккара-ккарасухъе кьула, щиб дуе гъо бугебха? Я, муссурищ буго гьединаб букьа-букьарасухъе кьезе бугебила? ГьечӀеблъидал. Гьелъ гъоб лъалеб букӀиналъ, чанги бергьа-берара хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабаз жодоца цинги ижтигьадул мутӀлакъ, мужтагьидул мутӀлакълъиялде дагӀба бачӀо. Ал-Имаму Навави мухӀаддис вуго машгьурав, Ибну СалахӀ мухӀаддис вуго, Мулла ГӀали Къари мухӀаддис вуго, Ибну ХӀажар ГӀаскъалани мухӀаддис вуго, цониги чияс жиндирго мазгьабалде дагӀба бараби, Жалалуддин СуютӀи мухӀаддис вуго бачӀеблъидалха, цонигияс бачӀо, щай, жодода лъана жодор рамка. Гьев чиясда жиндирго даража лъаялдаса кӀудияб гӀакълу щибго гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго гьаб хӀадисалъе хъулухъ гьабигун цадахъ загьирлъана нилъеца цебехун ишара гьабун жинде ун букӀараб гӀелму жархӀи ва тагӀдил. Мисалалъе бусан, гьал гӀалимзабаз хӀадис бакӀарулаго, хӀадисалъул цанго цепочкалда чи рукӀинарищха? Гьанже гъол чагӀазул хал гьабизе кколаан, вугодай гьев чи жиндасан хӀадис буцизе бегьулев, гьечӀодай. Гурищха? Кьижарулев вугодай, гьечӀодай. Гъосда гъоб рагӀичӀого букӀизе бегьан, цинги мекъса рагӀизе бегьанадай, бегьичӀодай. Цинги божилъи бугев вугодай гъов, гьечӀодай гъов, хияналъи бугев вугодай гъов, гьечӀодай гъов. Байбихьана гъов жив-жив хӀадисалда вугевщинав чиясул анализал гьариз, ай ДНК бусулеб киниги, гурищха, гъосул кинабго тӀабигӀаталъул ДНК бусизе бегьулищ, бегьуларищ, гъосдасан бусараб жо. Божилъи вугев вугищ гьечӀищин абун, гьеб жакъаги востоковедал хӀайранлъулеб жо гьаб гӀелму буго. Мисалалъе босани, «Тагьзибу тагьзиб» абун тӀехь буго Ибну ХӀажарил. Гъуба жани гъос хъвалелдасан ккола, мисалалъе босани, ГӀали абун чи рехсараб мах, ГӀали ибну АхӀмад, ГӀали ибну ГӀумар, ГӀали ибну ХӀусейн, ГӀали ибну МухӀаммад, ГӀали ибну фулан, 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 фулан. Гьагъав жив-жив чиясул цӀар, лъихъ гъов цӀаларав, лъихъе гъос гӀелму кьураб, кинаб гъосул букӀараб память, гъосухъа хӀадис босизе бегьулищ, бегьуларищ, гьагъав чи лъикӀаб хӀалалдасан кӀвекӀизе кӀвекӀун халабулев вуго, ахиралда равняется можно или нет. Гурищха? Жив-жив чиясе цо гурев, кӀив гурев, 1000 гурев, 2000 гурев, чанго азарго гьагъав чиясе анализал гьаризе кканани, кьулел харжалги гьечӀого, мухьалги гьечӀого, гьагъасул бугебги бицулеб, гьечӀебги бицулебха. Цинги гъосул бугеб мукъсанлъи загьирги абун, лъикӀлъи къватӀиб чӀван, лъикӀлъи бахчун гуреб, бегьулищ гъосул босизе, бегьуларищ босизе. Гьеб кинабниги анализал гьаризе кканани, гьеб хӀакъикъаталда дагьаб хӀалтӀи гьечӀо. Гьаб гӀелмуялъул гӀалимзабасан кколан ЯхӀя ибн СагӀид ал-КъатӀан, гьев ккола хӀадис гӀелмуялъул чӀахӀиял гӀалимзабасан, ал-Имаму ШафигӀиясдаги жив вихьарав. Ал-Имаму ШафигӀияс хъвадулеб буго: «لم أر في الدنيا مثله», жинда эдинав инсан дуниялалъул рокъов вихьичӀин абулеб буго ал-Имаму ШафигӀияс. Гьединав инсан камилав жинда вихьичӀила. ГӀабдурахӀман бни Магьди, ЯхӀя бни МагӀин, ГӀали бни Мадини, ал-Имамул Бухариясул учитель, АхӀмад бни ХӀамбал. ХӀакъикъаталда гьал чагӀаз гьабуна хӀалтӀи, цинги гъов чиясе жодоца чӀезабун, гӀадамал киналго гъозул цӀаралги ракӀарун, гъозие жодоца хасаб, цинги ха, дашибги ха гӀуцӀун, гъозул цӀарал хъвалеб бакӀги гӀуцӀун, байбихьана гъозие жодоца киназего къимат кьезе, хӀужжа, гьав чи вуго хӀужжа, жиндихъа жо босизе бегьулев. Сикъат, гьав вуго божилъи бугев чи. لا بأس به, ну, босизе бегьунгутӀи гьечӀо, бегьулев чи вуго, амма хӀужжа абун гуревха, байбихьана сортал гьаризе. Хадувехун байбихьана ал-къабул, босизе бегьула, гурищха? Пойдёт абухъеха, босизе бегьула. Хадубехун байбихьана вообще-го бегьуларо, каззаб, гьерсихъан вуго. Гьанже гъов жив-жив чиясда аскӀовеги лъида гъов ине кколев? Аниса дубаса рагӀунги гуро вугевха. Гьагъав чи вихьизеги ине ккола гъов чан азару километралъ гъов рикӀкӀад вугев вугониги. Спецслужбабаз кин хал гьабулеб гӀадамазул? Гьагъадинан хал гьабулаан гъоз гӀадамазул, гъол гӀадамазул хӀадис бицулел, спецслужбабаз жакъа чи жиндаго лъачӀого гъосул ревизия гьабулеб киниги, вугищ гъо божилъи вугев, гьечӀищ гъо божилъи вугев. Гьеб кутакалдасан захӀматаб хӀалтӀи буго. Ще, гъоз гъоб гьаби цӀалъи ккана нилъее, гъоздаги аварагасдаги гьоркьоб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги гьоркьоб гӀемераб заман ун букӀичӀо. Гъоз гъодинаб куцалъ мухӀканлъиги гьабун, фундамент щула абун букӀичӀани, жакъа нилъехъе цо жуба гъубараб карщ гӀадинасеб жо щвезе букӀана, битӀараб кинаб, гьетӀараб кинаб, лъикӀаб кинаб, мекъса кинаб, бетӀер бахъи нилъеда батӀа гьабизе жив лъалареб. Гьеб букӀана нилъехъе щвезе. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьединанго хӀадисалъе чӀезабуна цинги даражаби, мутаватирияб хӀадис, мутаватирияб хӀадис буго гӀемераз бицараб хӀадис, ХӀиджатул вадагӀалда гӀемераб гӀаламги бакӀарун аварагас абураб жо гӀемераз накълу абураб маха долда тӀад ишкалго букӀинищха? БукӀулареблъидал. Гъо мутаватириябги букӀула лафзияб куцалъ, аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀалалъ абухъе гӀемераз накълу абулевги. МагӀнавияб куцалъ таватур бугевги букӀулаго, магӀнавияб куцалъ. МагӀнавияб куцалъ гӀемераз бицараб ха кин, цо гьаниб бицана аварагас, цо дуба бицана, цо гъуба бицана, цо темаялдасан бугеб жо, цо бакӀалда гӀемераза бицараб гуреб. Гьаб ккола магӀнавияб куцалъ, общий куцалъ, гьанибги дубаги гъубасанги накълу абулел чи ругунани цо къадаралъул, Сразуго гӀемераллъун жал гьечӀониги данде гьабураб маха жиб, гӀемеразде жиб щулеб букӀин халабун. А цо-цо букӀула, бачӀинаго жиб лафзалъул рахъалъго жиб таватуралде бахараб, аварагас абураб хӀадисалда релълъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ман каззаба гӀалайя мутагӀаммидан, фалятабавваъ макъгӀадагьу минан нар», бокьун цо чи вугонани жиндица абичӀеб жо абунин абун бицун, гьеб хӀадисги бицулеб бугеб 70 хадувха сахӀабияс, гьев чияс жиндиего жужахӀалъув гӀодов кӀулеб бакӀ къачӀа абейинавха. Амма магӀнавияб куцалъ ккола дугӀаялъул бакӀалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дугӀа була кверал эхеде рухи. Гьеб буго гьаниб цо бицараб, дуба цоги бицараб, дов цоязда аскӀоб цоги бицараб, общий данде къараб махалъ гӀемеризде бахараб. Гурищха? Цо бакӀалда бицун, гӀемераз накълу гьабулеб гуреб, батӀа-батӀияб бакӀалда бицараб хӀадис, амма накълу гьабулел гӀемерал ругеб. Гьеб нилъеда лъазе ккола. ХӀадисалъе лъуна даража машгьур абун, гӀазиз абун, гъариб абун, лъабго чиясдасан бачӀулеб бугеб, цинги гьединго цуяс бицулеб бугеб, лъабгоясдаса тӀадехун бицулеб бугеб, гӀемераз бицулеб бугеб, жиб-жиб хӀадисалъе лъуна гъоз щиб жо? Даражаби щибабизе жо дуца цӀалкӀизеги цӀалкӀун сортал гьаруна жиб-жиб жоялъул нахъ рачӀулезе баян кьун. Гьеб жо хӀакъикъаталда хъулухъ ккеларищ нилъеца шукру-рецц абизе ккараб? Хадубехун нилъ рилълъуй руго фикъгьияле. Гьаб заманиялъ, гьаб давру периодалда загьирлъараб ккола фикъгьиги. ХӀакъикъаталда, гьеб ккола кӀудияб хъулухъ гӀалимзабаз гьабураб исламалъул фикъгьиялъе. Щиб жо гьеб фикъгьи абун, гьеб ккола Къуръан-хӀадисалдасан хӀукмаби русиялъе. Къуръан-хӀадисалдасан. ХӀакъикъаталда мурад Къуръан-хӀадисалдасан бици гурелъидалха. Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къала саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Мурад буго, доб хӀадис бичӀчӀизеги бичӀчӀун, долдаса нилъеца нилъер жизненный гӀумруялъул нухалъе битӀараб нух хӀадури, Аллагьги аварагги разияб, игьдина сиратал мустакъим абухъе, БетӀалла, дуца ниж битӀараб нухалде тӀуритӀейин абун. Гьелъел ахӀкамал жал руго гӀибадаталда хурхарал, гьединго буцӀцӀул бича-хисиялда хурхарал, гьединго гӀакъуба гьабиялъул, тагӀзир хӀад кьабиялъул бакӀалда хурхарал, гьединанго гьел руго хӀукуматазда гьоркьоб кинаб отношение букӀине абун гъалда хурхарал, гьединанго буго ахӀвалу шахсия, семейныйха, хъизан гӀуцӀиялда хурхараб, рос-лъадиялъул хӀукъукъазда хурхарал, гьел кинаниги гьел хӀукмаби фукъагьааз жодоца русаралу Къуръан-хӀадисалдасан. ХӀадис, Къуръан гъозухъе щвезабуна муфассируназги мухӀаддисуназги. ХӀукму бахъулел чи ккола фукъагьал. Гьелъ ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Танбигьу Саликиналда хъвалеб рагӀи нижее цӀакъ бокьараб буго, цо тасаввуфалда бугеб цо хӀукму баян гьабулаго, ай цо-цо гӀадамаз гьабулеб, тафсиразул накълаби рехсун хадур гӀемерал жинца хъвалеб гьадинаб рагӀи. Нилъеда амру гьабун гьечӀила мухӀаддисуназдаги нахърилълъайин, муфассируназдаги нахърилълъайин. Нилъеда амру гьабун бугила фукъагьазда, имамзабазда нахърилълъайин. Гьел жинца баян кьулеб бугила нужее ункъавго имамас фуланаб жоялъул хӀакъалъулъ абулеб бугеб хӀукму абун. Гьелъ нилъедаги абун гьечӀо нуж СахӀихӀ Бухариги цӀалун гьелда нахъ айин абун. Нилъеда абун буго нуж фукъагьазда нахъ айин абун, ще дол цӀикӀкӀун бичӀчӀарал рукӀиналъ доб хӀадис. Цинги цо херай гӀадан ячӀула къазиясухъе, къазияс абула гъолда: «Дуе хӀукму жинца Къуръан-хӀадисалдасанищила кьелеб, яги имам Маликил рагӀудасанищинан?» Домахалъ руччабиги гӀакълу бугел рукӀана, лъималги цӀудурал рукӀана. Дой чӀужуялъ абула къазиясда: «Дуца жиндие кьейила имам Маликил рагӀудасан, ще дов цӀикӀкӀун бичӀчӀаравги лъалевги вугила дудасаги дидасагин абун. Гурищха? Дудасаги дидасаги. Гьеб нилъедаги лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьаб бакӀалда загьирлъана ункъавго мазгьабалъул имамзабиги. ХӀакъикъаталда, шаригӀаталъул къанун гьеб ккола бечедаб жо. ГӀарабазул рагӀи ккола абулеб, кинабнигиха лъурал законал руцӀцӀун чӀараб бакӀалда, гьел руцӀцӀун чӀараб бакӀ гьелъул хӀукму шаригӀаталда батулин абун. Щегурелъидал Аллагьас ракьалда рещтӀараб, цинги Къуръанги хӀадисги, имамзабаз гьелъие гьабураб истинбатги гьеб ккола жинца кинабниги жо жаниб бачаралъ. Бакъ щведал бакъалъ кинабго жо жаниб бачулеб киниги, гьелъ жиндаса бурчӀизе тараб жо щибго гьечӀо жиндие хӀукму кьечӀого. Амма лъурал къанунал гурищха, хӀукуматаз рахъулел къанунал жиб букӀула цуяб рахъалде щвей гьабуниги, цуяб рахъалде щвей гьабулареблъун гурищха? Ще, Аллагьас бижараб квералдаги, дуре Америкалде ун лъураб, цингиха патарекалъун хӀалтӀулеб квералдаги гьоркьоб батӀалъи букӀулеб киниги. Аллагьас лъураб къануналдасан щибго жо бахъулар. Гьелъго мазгьабалъул имамзабиги нилъеда лъазе ккола, цинги машгьурал ункъавго имам вукӀи. Амма жалго ижтигьадалъул имамзаби авалалда жал рукӀарал, ХӀалабалъул гӀалимчи машгьурав Ибрагьим ас-Салкъини абун, рахӀимагьуллагь, гьесул кӀалъай нижедаго рагӀараб буго, 70-ялдасаги цӀикӀкӀарал рукӀанила ижтигьадалъул имамзаби салафу-салихӀуназул заманиялъ, жодор мазгьаб нахъе хутӀичӀила, жодор гьав ункъавго мазгьабалъул имамзабазул гӀадинасел мутагӀилзаби рукӀунгутӀиялъ. Гьединанго усулул фикъ абун, усул гӀелмуялъул жодорца лъураб жалазул фундаментги букӀунгутӀиялъ. Гьелъ тӀоцевесев имам гьев ккола Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьу. Абу ХӀанифа имам. ЦӀар Абу ХӀанифа имамасул ккола НугӀман бин Сабит, аслу минал фурс. Фурсаздасан ккола Абу ХӀанифа имам, гӀарабаздасан Абу ХӀанифа имам кколар. Домахалъ гӀажамиязда гӀараб мацӀ лъалаан, жалго гӀарабаздаса цӀикӀкӀун абуниги мекъса ккеларо, цӀикӀкӀун. Ал-Имамул Бухари гӀажамияв ккола, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Амма жинца гьабуна хъулухъ, цогидас гьабичӀеб, цоги гӀарабас гьабичӀеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалъе ва жиндир тӀехьги рикӀкӀана гӀарабаз, гӀажамаз батӀалъи гьечӀого киназго Къуръаналда хадусеб тӀехьлъун гурищха, амма жив вуго гӀажамияв. ГӀарабияв гуро ал-Имамул Бухари вугевха, гӀажамияв вуго. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Ал-Имамул Бухари, мисалалъе босани цо-цо, нилъеца нужее цӀарал рехсулел руго гьазул. Гьединанго СагӀдуддин ат-Тафтазани. СагӀдуддин Тафтазани, Тафтазан ккола ираназул бакӀ. Гьев ккола жинца тасриф абулеб, гӀараб морфология абулин ккола гъола, тасрифха, глагол сорсодизабулеб куц. Гьелда тӀад жинца шархӀ гьабурав чи. Цин нилъер гьаниб машгьурав СагӀду абунха, СагӀдуддин Тафтазания жиб хъвараб. Кида гьесев хъвараб? 12 сон барав чиясха. Гьеб ккола жакъа Дагъистаналъул гӀалимзабаз гӀемерал тӀухьду цӀалун хадуб жиб цӀалулеб тӀехь. 12 сон барав чияс. Жив ккола усул гӀелмуялъул гӀалимчи гьединанго, гӀемераб усулалъул тӀухьдул жиндир ругел. Гьединанго гӀакъидаялъул гӀалимчиги жив ккола, Макъасид абун тӀехь жинца хъварав, шархӀги жинцаго гьабурав гъолъе чанго томалъул. Балагъа, красноречиялъулги гӀалимчи ккула СагӀдуддин Тафтазани, амма гӀажамияв вугев. ГӀажамияв вугев. Жакъа СагӀдуддин Тафтазаниясул тӀухьдул 100 на 100% гӀарабаз цӀалула, цӀаличӀого гъозие рес гьечӀо гъох. ЦӀаличӀого рес гьечӀо. ГӀажамиязги цӀалула. Ал-Имаму Гъазали, Ал-Имаму Гъазалиги гьединанго ккула Ираналдасан. Жинца чанго томал хъварав жинца. Гьединго Фахруддин ар-Рази, гьевги ккула гӀажамияв. Гьединанго Файруз Абади абун ираназул гӀалимчи, Къамусул МухӀит абун словарь буго гӀараб мацӀалъул, словарь бу чанго томалъул жинца хъварав Файруз Абади. Мулла Жами, нилъер гьаниб машгьураб, дуца Жами цӀаланищина цӀехол. Цинги абула, эб тӀехь рагӀуйла цӀалун хадуб чи гӀадал гьавула. ГӀелмуе чи гӀадал гьавуларо, гӀадал гьавизе кканани, гӀадаллъизе ккани кӀиго жо бу, цо гӀелмуялъул адаб те цӀалулаго, цоги буго, гъоб дарс малъизеги лъачӀого учителас мутагӀалимасда дарс малъи, нахъасеб къоялъ лъазабичӀого вачӀарама тӀелица гъохъе. Жиб-жиб къойл бухуле, цо хӀама бугунани лъагӀалица, лъагӀалилалдаса хадуб гьаклъиларищ гъохъ? Жиндаго учителасда малъизеги лъачӀого, гъов дарс кьезеги лъачӀого, щай лъачӀебилан тагӀзиралъ гъовги вухун. Гьелъ гӀелмуе чи гӀадал гьавуларо, гӀелмуе чи гӀакъил гьавула, гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Замахшари. Замахшари ккула гьевги, цинги ха гӀажамияв вугоха. Иранав ккула Замахшариги. Жинца хъвараб тӀехь буго Ун-Нумузаж, киназго цӀалулеб. Дагъистаналда ругелщин гӀалимзабаз цӀализеги цӀала, рекӀехъе лъазабураб. Гьединанго жиндир тафсиралъул тӀехь бу Кашшаф абунги. Веб Кашшафалъе шархӀ гьабурав ккула СагӀдуддин Тафтазани, ще, Замахшари жив вукӀиналъ гьетӀарав игӀтизалалде мугӀтазилияв вукӀиналъ, мазгьаб гъосул ккулебан хӀанафияб, амма гӀакъидаялъул рахъа жив вукӀарав мугӀтазилияв. СагӀдуддин Тафтазанияс баян кьуна гъосул Кашшаф абулеб тафсиралъе, цинги гъосул гъо цо-цо гӀакъидаялъул рахъа жив гьетӀараб бакӀал ритӀизеги гьаруна. Гьел гӀалимзабазда жаниб кутакаласан кӀудияб къимат кьураб тӀехь ккула Кашшаф, ще, жинца гъуба жаниб гӀараб грамматикаялъул рахъалъ кутакал пайда бугеб бугел жал рехсарал вукӀиналъ. Ахфаш, гьевги гӀажамияв, Кисаи, гьевги гӀажамияв, вев цуялги гӀемерал руго гӀажамиял гӀалимзаби, амма гӀарабаса къунчӀел жодоца диналъе хъулухъ гьабиялъулъ, ай гӀелмуялъе хъулухъ гьабиялъулъ, ще, жодода лъан гьеб Аллагьасул дин цӀуни букӀи. Дин цӀуни букӀи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жал лъугьана жодоца кӀудияб кӀвар кьезе гӀараб мацӀалъе. Ще, щегурелъидал гьеб букӀиналъ Къуръаналъул мацӀ. Жакъасеб къоялъ ругел лъималаз кутакалдасан кӀудияб кӀвар кьула сундаде? ГӀараб мацӀалъади? Гуро. One, two, three, four, six, seven. Щиб абизе? Гъурущ. Гурищха? Гъурущ букӀиналъа гъолда нахъасанха. Гъурущха. Гьел хӀежале арав чиясда лъазе ккола кӀиго мацӀ. Цо английский мацӀ, цо пакистанский мацӀ. ГӀараб мацӀ лъалев чи дова ГӀабдалла гӀадин хутӀула. Дубаялде араб махалъ дур гӀараб мацӀалъ щибго абуларо, кинавго ватула английский мацӀалъ гаргадулев, гурищха? Английский мацӀалъ гаргадулев. Амма бищун пасахӀабги красноречиеги бугеб, бищун кӀалъазе бигьаябги мацӀ ккола гӀараб мацӀ. ГӀарабаз кӀиго негласный рагӀи данделъизе биччаларо, гьеб рикӀкӀула красноречие гьечӀолъивлъун. Бищунго лъикӀаб абулеб рагӀи английский мацӀалъ абулеб ккола best абулеб, ма кӀиго негласный данделъулев. ГӀарабаз абулеб ккола афдалу, афдалу, кӀиго негласный хӀарп данделъулев губи? ГьечӀо. Просто жакъа материя англичаназухъе английский мацӀалъе сверун букӀиналъ, кинавго чиясе тӀоцебесеб иргаялда буго английский мацӀ лъазаби. МацӀ лъикӀаб жо буго, дагӀваталъеги нилъеца мацӀаздехун инкар кколев чи дун гуро вугевха. Амма Къуръаналъул мацӀги лъазабичӀого, гьединанго Аллагьас ракьалде рахӀматлъун витӀарав аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мацӀги лъазабичӀого, гьединанго алжаналда гӀадамал кӀалъалеб мацӀги лъазабичӀого, къасе-къад чӀечӀого, цо инсан 1, 2, 6, 7 абун гаргайзе лъугьиги бичӀчӀуларо. Гьебги бичӀчӀуларо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Хал инсанасул цинги хӀалалъухъ балагьун гуро кьулеб, гӀажамияв, гӀарабияв абун кьуларо. Чиясе къимат кьула дов чиясул гӀамал-тӀабигӀат халабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Къуръаналда жаниб абулелдасан ккола: «Инна акрамакум гӀиндаллагьи атқакум». Аллагьасда аскӀо нужер бищун хирал гьел ругила, бищунго Аллагьасдаса цӀикӀкӀун хӀинкъарал, абичӀо гӀараб мацӀ лъалевин, абичӀо къурайшиявин, абичӀо гьашимиявин, гурищха, абичӀо фуланавин, фуланавин, фуланавин абичӀо. Абуна кин? Бищунго Аллагьасда аскӀов хирияв вугил атқакум, бищунго Аллагьасдасан хӀинкъарав. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев вуго Анварул Къудсия абулеб тӀехьалда жаниб цӀакъаб къиса. Якъутул ГӀарши абулев чиясда аскӀов вукӀанила аварагасул наслуялъул ашрафаздасан цуяв. Гьанже гъов Якъутул ГӀарши гъов ашрафаздасан кколарев, гъовха гъодинаб насабаласан кколарев, ав байбихьанила гӀадамаз кӀодо гьавизе, кверда убач гьабун, гьаб гьабун, дов гьабун букӀинарищха кӀодо гьави? Гьанже аскӀов вугев гъоциясда квеш бихьанила ав кӀодо гьави. Гьанже гъо Якъутул ГӀаршияс гъосул гӀинзунибе жанибе щуранила. Жив дур гӀалимал, Аллагьасукьа хӀинкъарал умумузда нахъвилълъана, жив аз ашрафаздасан гьечӀониги, хирияздасан гьечӀониги кӀодо гьавулев вуго. Мун ашрафаздасан вугев, жагьилал дир умумузда нахъвилълъана, мун аз кӀодо гьавулев гьечӀо. Гурищха? Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. КӀодо гьавуниги, гӀамалги тӀабигӀатги ашрафазулги гьечӀого, доб кӀодо гьавиги букӀула я гӀарцуе гӀоло бугеб, я хъулухъалъе гӀоло бугеб, я цӀаруе гӀоло бугеб, яги цо мурадалъе гӀоло бугеб фальшивый цӀахехго жиб тӀасаулеб. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. Ал-Имаму ШафигӀияс Абу ХӀанифа имамасул хӀакъалъулъ хъварал байтал руго, ал-Имаму ШафигӀиясул диваналда жани, ай стихаби ракӀарараб тӀехьалда жани. Нуеца халабе, кинаб рукьи букӀун бугеб гъозул цоцадехун. Цо-цоязда ккезе рес бевла ижтигьадалъул имамзаби абидал жакъа нилъ гӀадинан цоцалъ рагъилелин гъо рукӀаралин абун. Гурищха? Цоцалъ рагъилелин гъо рукӀарал рукӀичӀо. Гъозул жив-живасул ижтигьадалъе нухги букӀана, жив-живасда лъалан гьав цуясеги шаргӀияб далил-хӀужжа букӀи, гьав цуясеги шаргӀияб хӀужжа-далил букӀи. Гьаб машгиталда жанибе дубосанги буго муцӀа, дубосанги буго муцӀа, дубосанги буго муцӀа. Гурищха бугеб? Лъабго муцӀа, ункъо муцӀа абу гьаниб жанибеха. Гьанибе жанибе. Дов дувасан вачӀарама лъалайда дувасанги нух бугелъи, дувасанги нух бугелъи. Амма именно мун гьаб рахъалдаса вачӀайилан чӀезе ккани, гьелда абула дов тагӀассубин аб. ТагӀассуб ккола фанатизм. ШаргӀалъ жиб цинги биччалареб. Фанатизм ккола мекъиги вукӀун, гурищха, мекъиги вукӀун, дов мекъияб ккун чи чӀех. Мекъиги букӀун, мекъияб ккун чӀей ккола фанатизм. ШаргӀалъ ихтияр кьун бугелъидал. Дувасанги кьун бу нух, дубасайин кьун бу нух, дубасайин кьун нух. ШаргӀалъ нух кьун букӀичӀани, гьемаха иш батӀаяб букӀан. Гьелъ гъозда гьоркьоб тункахӀуси жахӀда букӀуларо, ще? Гъозул щибго бетӀерлъиялде я гӀелмуялда нахъасан цӀаруде, яги гъолдасан щулеб материальный выгода абулеб жо гъозул букӀичӀо. Нилъеца хадуб бицила нужее Абу ХӀанифа имамасул, радияллагьу гӀанхуясул, бицулеб бакӀалда. Ал-Имаму ШафигӀияс Абу ХӀанифа имамасул хӀакъалъулъ хъвалеб байтал руго, балай кин ШафигӀияс гъов веццулев вугев. ХӀакъикъаталда жинда гъов цинги вихьичӀониги. Жинца гӀелму босана гъосул мутагӀилзабасан, амма жиндаго гъов вихьичӀо. Щайин абунани, 150 абилеб гьижриялъ Абу ХӀанифа имам хвана, 150 абилеб гьижриялъ ал-Имаму ШафигӀиги гьавуна. Цо цӀва тӀерхьана, цоги цӀва баккана. Гурищха гьебго соналъ? ШафигӀияс хъвалел рагӀаби руго Абу ХӀанифа имам веццун: «لقد زان البلاد ومن عليها». Шагьраби берцин гьарунила, гьел шагьрабазда тӀад ругел гӀадамалги. Лъица? Имамул муслимина Абу ХӀанифа, бусурбабазул имам Абу ХӀанифа имамас. Сундалъун? Сундалъун гъос гъол берцинарурал? بأحكام وآثار وفقه, хӀукмабаздалъун, асараздалъун, фикъгьиялдалъун, كآيات الزبور على الصحيفة, дов тӀанчида тӀад бугеб дов Забуралъул аятазда релълъунила. فما بالمشرقين له نظير, машрикъалда гьесулъ ващалъулев чи гьечӀила, ولا بالمغربين, магърибалдаги, ولا بكوفة-ялдаги гьесулъ ващалъулев чи гьечӀила. فرحمة ربنا أبدا عليه, Аллагьасул рахӀмат гьесда тӀад лъегийила абадиялъго, مدى الأيام ما قرئ الصحيفة. Ай, дуниялалъул рокъор къуял ругегӀан заманиялъ, ай, гьес хъвараб жоги цӀаларабгӀан заманиялъ. Гьеб буго ал-Имаму ШафигӀияс Абу ХӀанифа имамасул хӀакъалъулъ жинца хъвалев вугев. Абу ХӀанифа имам жив табигӀунасанищ кколеван, табигӀу табигӀуназдасанищ кколеван? Гьаниб хилаф буго гӀалимзабазда гьоркьоб. Цо-цояз гьев рикӀкӀулев жив табигӀуназдасан, гӀемерисез жив рикӀкӀулев табигӀу табигӀуназдасан. МагӀна щиб гьелъул? СахӀабиявгун дандчӀварав чи жив рикӀкӀула табигӀиявлъун. СахӀабиявгун дандчӀвачӀев чи жив табигӀиявлъун жив рикӀкӀуларо. СахӀабиявгун дандчӀвачӀев чи. Гьелъ Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьу, цинги жив дуниялалъул рокъов вугев заманиялъ ункъо сахӀабияв вукӀарав Анас бни Малик, ГӀабдулла бни Аби Авфа, Сагьл бни СагӀид ас-СагӀиди ва гьединанго ГӀамр бни Васила. Гьав ункъавго сахӀабияв, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, Абу ХӀанифа имамгун жал дандчӀвачӀел руго, дандчӀвачӀин абулеб риваяталдаха. ДандчӀвачӀин абулеб риваяталда. Буго цоги риваят, Анас бни Маликгун гьев дандчӀванин абуравги, ва гьесдасан гьес бицулеб хӀадисги бугила: «طلب العلم», гӀелму тӀалаб гьаби, «فريضة على كل مسلم» абураб, фарз бугила кинавниги бусурбанчиясдайин абураб, гьаб нух жиб чӀанани, ал-Имаму Абу ХӀанифа имам жив лъугьула табигӀуназдасанха, табигӀу табигӀуназдасан гуреб. ТабигӀуназдасан вукӀизе ккани шартӀ буго сахӀабияв вихьи, сахӀабияв вукӀизе ккани шартӀ буго авараг вихьи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Иншааллагь рахӀман, нилъеца нужее тӀасияб дарсида цӀализе буго Абу ХӀанифа имамасул гӀумру ва гьесул гӀумруялъ лъугьанщинаб цӀакъ интересный къисаби ва гьес баччараб захӀмалъи, хвечӀого хутӀани. والحمد لله رب العالمين.